Zêdetirî 250 kes li Zaxo jehrayî bûn. Ev jehrayîbûne ji egerê xwarina xwaringehekê peyda bûye ku zêdetirî 24 demjimêrane zêdetirî 150 kes ji wan kesên ku serdana nexweşxanê kirîn li sê nexweşxanên Zaxo da hatine nivandin û çareseriya wan tête kirin. Belê jimara giştî ya nexweş ji dihî were heta nûke serdana nexweşxanê kirî teqrîben heta 250 in. Yê haliye nivandî teqrîben 150 xestê nivandî ne. Li vê xesta tengavî û li gel nexweşxana bêdarê. Rewşa hemiya teqrîben cêgîr e baş e. Yê di bin çavdêriyê ve. Rewşa wan hemiya teqrîben baş e. Îlacî werdigirin, îlacî destpêkê û hemiya fehsiya jî hatî wergirtinê. Care min hêviya netîce du roj sê roj heta netîce derkevit. Bizanin duristî ev çi new'ê mîkrob ye, çi new'ê bakteriyan virusî ye. Dê li fehsê me diyar bit ka çi new'ê mîkrob ye, bakteriya ye. Aya kolera ye an jî jehrabînek adî ye, tesemî gıda em bêjin food poisoning, hindek new'ê bakteriya me ye tey. Kesên jehrayî bûyîn dine diyar kirin ku wan piştî xwarina vê xwaringehê xwarîn saxlemiya wan têk çûye û dixwazin dîvçûneka cidî li ser vî babetî bête kirin û egerên jehrayîbûna wan bête aşkera kirin. Xwedê dizane miza talabî rişmet emê. Ama bice bî sihor ama dilqeliqîne ku zik êşek nem peyda bî ser êşan û zikê me aram helavê tu. Warke ez du sê hevalek bin em hatin serdem. Melefek Sûrî talab kir, melefek Sûrî ya xwarî ev haleta sub serê me hat. Tesemim û leşgermîn û hararat û em jehra wî. Û di meçes kala ser tomar nekine bes em heskin çavdêriyek hebit ser van madama çavdêriyek baş hebit. Ne em bergê xwe re bavên û hani dîvçûnek hebit bo vî babetî. Xwedê bes bila zan ka ev çi made dayîne me bo çi vekirine ev tiştî bila me me pê bihesînin. Ev tiştî bizanin. Çi ev ev ne made imza ve çana wallah heşko jehrî dayîne me. Daxwazin me ew e ku bizanin ka ve çi ye çi jehriye nav de û bo çi li vî xelkê hate. Ere wala bawer ke me çi halê xwe nîne. Heta nûke jehr ne baş in. Heta nûke çi halê xwe nîne ve ji dihî were. Li dîv fermana dadwerê vekolînan li Zaxo li dîv skala kesûkarên nexweşan û li dîv madê 416 ji yasaya sizadanên Iraqê xwedanê xwaringehê hatiye desteserkirin û vekolîn ser egerên jehrayîbûnê têne kirin. Serokatiya saxlemiya Zaxo jî pişkinînên xwe dikitin da ku bizanin egerê serekiyê jehrayîbûnê çi ne. Re'et Omer, Kursat News, Zaxo.